Mae'r cefndir yn mynd nôl i 99 gan gafodd Menter Iaith Myrddin i arian i sefydlu mentre eraill o fewn y sir. Ac yn sgil hynny fe gyflogwyd Owain Sion Gruffydd yn bennaeth, yn gyfarwyddwr ar y Fenter. Ar y pryd dim ond finne mewn swyddfa ym Mhenhunan yn Llandeilo. Oedd trosiant ariannol y Fenter yw 30,000 y flwyddyn. Ac felly gyda criw brwdfrydig o wirfoddolwyr ar y pwyllgor, o'n i jyst yn trial wneud gymaint o'n i'n gallu pryd yn hynny yn y gymuned, gweithio tipyn gyda dysgwyr, pobl ifanc ac yn y blaen, a busnesau hefyd yn un o'r meysydd targed. Wel, nod y Fenter oedd parhau gyda'r gwaith arbennig oedd yr Eisteddfod Genedlaethol wedi wneud yn 96, ac roedd nifer ohono ni moyn gweld parhad y bwrlwm hwnnw wedyn ni yn y degawdau i ddilyn. Yr uchafbwynt i fi yn sicr oedd sefydlu cwmni theatr Brod Dinefwr. Oedd wedi bod yn breuddwyd gynnau ers blynyddoedd i wneud rhywbeth tebyg. Aethon ni ati wedyn i ofyn i athrawes ddrama leol sef Lowri Davies i ddod ato ni i helpu. Ac wedyn aethon ni ati i recriwtio hysbysebu ac aethon ni tua 20 o bobl ynghyd bled yr ardal o Landdeusant i Rydaman. Ac aethon ni ati wedyn ymarfer 5 diwrnod o ryddid yn Neuadd Llangadog, yn cartre ysbrydol ni. Ac o hynny wedyn, aethon ni mlaen i ddeud tair perfformiad yn ysgol gyfun Pantycelyn ac o'n nhw'n llwyddiant ysgubol. Roedd y cadeirydd hyn fi wedi llwyddo gyda'r Fenter i ennill arian yr RDP. Oedd yn golygu bod e'n troi o fod yn Fenter Iaith i fod yn Fenter datblygu cymunedol hefyd. Felly hynny hwnna oedd ar ei chafbwynt, achos yn sydyn iawn oedd yna arian i greu swyddi a hefyd datblygu y gymuned. Mae wedi golygu wrth gwrs yn ymarferol bod yna bobl ifanc wedi cael swyddi da yn yr ardal a wedi llwyddo i aros erbyn hyn y magu plant yma yn cefnogi'r ysgolion lleol, yn cefnogi'r busnesau lleol. Hynny yw, mae wedi dod â bwrlwm a chadw bwrlwm yn y fro. I chafbwynt yn ystod pan o'n i gadeirydd gyntaf oedd pan wnaethon ni gymeryd prosiect cyfieithu cymunedol dewis drosodd a ddatblygodd wedyn yn gwmni trywydd. A mae trywydd yn gwmni pwysig iawn i ni sydd yn cynnig ystod o wasanaethau cyfieithu o'r safon ucha ar draws Gymru. I ni hefyd yn cynnig cyfieithu ar y pryd a mae'n bwysig fel mae'r Fenter yn gyffredinol. Mae hyn yn rhywbeth bwysig i ni fel Menter yw bod ni'n gallu cynnig cyflogaeth lleol. Wel, o edrych yn ôl, un o'r pethau sy'n dod yn amlwg i'r cof yw'r gwyliau yn Cul y Cwm, y gwyliau cerddorol te. Ble oedd artistiaid Cymru gyfan yn dod, Bryn Fon, Dafydd Iwan, Elin Fflir, Mynediad am ddim, ond hefyd oedd yna gyfle i grwpiau ifanc lleol o ardal Brod Dinefwr i gael rhannu'r llwyfan gyda nhw. Fel prif athrawes mewn ysgol yn ardal Dinefwr, oedd yn holl bwysig i fi fod yna gyfleoedd i blant. A fe gawson ni'r cyfleoedd yna gyda'r clybiau dysgu. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae gyda ni glybiau gofal mewn rhai'r ysgolion, a'r clybiau haf, adeg y gwyliau fe. A mae'r rhain ni'n holl bwysig i helpu rieni ac yn y blaen, ond mwy na dim, y peth sy'n bwysig yw bod yna gyfleoedd i'r plant. Gawn ni'n gadeirydd Menter Brod Dinefwr rhwng 2010 a 2012. Hwnnw oedd y cyfnod y dechreuwyd trafod prynu siop y Cennen. Yn y cyfnod le fues i yn gadeirydd, dysges i lot yn bersonol o fod yn y gader a cydweithio gyda criw gweithgar iawn o bobl. Ond o ran beth ddigwyddodd a beth gyflawnwyd yn y cyfnod hynny oedd sefydlu cyfoes. Ac oedd hi'n Fenter newydd sbon a mae'n braf iawn gweld y busnes yn ffynnu ac yn mynd o nerth i nerth yng nghanol Rydaman. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i fod mewn cyfnod lle mae'r Fenter wedi bod yn weithgar, ddybryd o weithgar. Os dwi'n bwrw golwg yn ôl, pan oeddwn ni'n dechrau i ymwneud â'r Fenter, mantra pryd hynny oedd iaith, cymuned, economi, a mae pobl, y thema pobl yn rhedeg trwy'r tair elfen yna, pobl a iaith, pobl a chymuned a pobl ag economi. Mae'r Menter yn helpu dysgwyr lot yn yr ardal ni. Maen nhw'n rhedeg mor gymaint o pethau yn y gymuned. Pe bynnag yw'ch oedran, mae rhywbeth i bawb. Dwi wedi bod yn lwcus iawn a ffodus bod nhw wedi croesawu fi a helpu fi cario ymlaen i ddysgu'r Gymraeg.
Erbyn heddi, ni'n cyflogi rhyw 30 o bobl. Mae'n trosiant ariannol ni yn rhyw filiwn o bunnau, a mae ni 4 swyddfa chanolfan yn Aberystwyth, Gyfyrddin, Rhydaman a Llandeilo. A ni'n edrych mlaen yn ystod y flwyddyn hyn i symud mas i ganolfan newydd sbon yng nghanol dre Llandeilo.